おはようございます。スクーバインターナショナルクリスチャンアセンブリーのオンライン礼拝へようこそ。Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's online worship service. 今週はオンラインのみの礼拝をしています。This week we're doing online only worship. でも来週は普通の対面の礼拝を行うつもりです。But next week we plan to do our usual face-to-face worship. この教会は相続と許しと目的と力の場所です。This church is a place of belonging, forgiveness, purpose, and power. お祈りいたします。Let's pray. 主よ、今日私たちの礼拝を祝福してくださいますように。Lord, we pray that you would bless our worship today. 主よ、私たちの教会全員の健康を守りますように。Lord, we pray that you would protect the health of our whole church, every member. 主よ、このクリスマスの時間の中で、本当にあなたの性格を表してくださいますように。Lord, we pray that during this Christmas time, that you would truly reveal your character. 主よ、あなたの福音を示してくださいますように。And Lord, would you reveal your gospel? 主よ、今日私たちの礼拝を受けてください。Lord, today receive our worship. イエスの皆によって祈ります。Amen. In Jesus' name we pray. Amen. Worship team, お願いします。Hi everyone, and welcome to TICA Online Worship today. I hope you're doing well, and I hope that you'll sing along with us today. Our first song is called Touch of Heaven. How I live for the moments where I'm still in your presence. All noise dies down. Lord, speak to me now. You have all my attention. I will linger and listen. I can't miss a thing. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. All I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper. Lord, I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch
to do what only you can. Jesus, have your way in me now. I open up my heart to you. I open up my heart to you now. To do what only you can. Jesus, have your way in me now. I open up my heart to you. I open up my heart to you now. To do what only you can. Jesus, have your way in me now. All I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper. Lord, I will open up again, throw my fears into the love. I am desperate for the touch of heaven. Like a frost on a rose, winter comes for us all. Oh, how nature acquaints us with the nature of patience. Like a seed in the snow, I've been buried to grow, for your promise is loyal. From sea to sequoia, I know, though the winter is long, even richer, the harvest it brings. Though the waiting prolongs, even greater, your promise to me like a seed. I believe that
I think of your love like a low winter sun. As I gaze, I am blind in the light of your brightness, like a fire to the snow. I'm renewed in your warmth. Melt the ice of this wild soul till the barren is beautiful. I know, though the winter is long, even richer, the harvest it brings. Though my waiting prolongs, even greater, you promise to me like a seed. I believe that my season will come. I can see the promise, I can see the future. You're the God of seasons, and I'm just in the winter. If all I know of harvest is that it's worth my patience, then if you're not done working, God, I'm not done waiting. You can see my promise, even in the winter, 'cause you're the God of greatness, even in the manger. For all I know of seasons is that you take your time. You could have saved us in a second, but instead you sent a child, a child. Ooh, though the winter is long, even richer, the harvest it brings. Though my waiting prolongs, even greater, you promise to me like a seed. I believe that my season will come. When I finally found my truth, still I believe there's a season to come. Like a seed you were sown for the sake of us all. From Bethlehem's soil grew Calvary's sequoia. So this church has a lot of different activities going on. この教会は様々な行動を行っていますが、and if you're interested in learning about any of them, you can just scan this QR code. そのコードについて興味があれば、そのQR コードをスキャンしてください。スキャンすれば、そのアナウンスメントを見ることができます。If you scan the QR code, you can see the announcements. Also, today we didn't take an offering because we are online only. 今日は献金ご奉仕を行っていませんでした。So, if you want to give in the offering, you can do it by clicking the link that you'll see for the online offering. 献金に参加したい人たちは、リンクをクリックしてください。Well, Christmas is getting closer. もうすぐクリスマスです。And this year we're thinking about Christmas through the lens of Exodus. 今年は出エジプト記からクリスマスについて考えてみます。Of course, this makes sense because Exodus establishes the pattern of salvation.
出エジプト記は救いのパターンを確立するので、もちろん理にかなっています。Last week, we talked about Moses' birth story. 先週、私たちはモーセの誕生について話しました。We saw how it functions as a participant's guide to salvation. 登場人物が救いに導くのにどのような働きをしているかを見ました。Today, we move on to the second scene in chapter 2. 今日は2章の2場面目に移ります。Moses is now 40 years old. この時、モーセは40歳です。He has grown up as a prince in Pharaoh's house. 彼はパロの家の王子として成長してきました。In this scene, Moses begins to step into his role as the one God has chosen to save his people. このシーンで、モーセは神様がご自分の民を救うために選んだ一人としての役割に踏み出し始めたのです。In so doing, he reveals the acts of a savior. そうすることで、彼は救いの行為を明らかにするのです。The whole book of Exodus teaches us the pattern of salvation, 出エジプト記全体は私たちに救いのパターンを教えます。but the character of Moses introduces us to a savior. モーセの人物像は私たちに救い主とはどんな方かを教えてくれます。In other words, God uses Moses as a savior to bring rescue to his people. 言い換えれば、神様はご自分の民を救いにもたらす救い主としてモーセを用いられました。In the New Testament, Jesus is like Moses. 新約聖書では、イエス様はモーセのようです。But of course, Jesus is better than Moses. もちろん、イエス様はモーセより優れています。Jesus isn't God's tool. イエス様は神様の道具ではないからです。Jesus is God himself. イエス様自身が神だからです。Nonetheless, Moses foreshadows Jesus. それにもかかわらず、モーセはイエス様を予見しているのです。Moses helps us to understand the acts a savior should do. モーセは救い主のなすべき行為を理解するのを助けてくれるのです。And we see the first act of a savior in Exodus 2:11 through 12. 私たちは出エジプト記2章11節から12節で救い主の最初の行為を見ることができます。This is identification. それは同じになるということです。Let's read these verses. 聖書箇所を見てみましょう。One day, after Moses had grown up, he went out to where his own people were and watched them at their hard labor. He saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his own people. Looking this way and that and seeing no one, he killed the Egyptian and hid him in the sand. 聖書を読みます。こうして日が経ち、モーセが大人になったとき、彼は同胞のところへ出て行き、その区域を見た。その時、自分の同胞である一人のヘブル人を、あるエジプト人が撃っているのを見た。辺りを見回し、他に誰もいないのを見届けると、彼はそのエジプト人を撃ち殺し、これを砂の中に隠した。I remember learning this story in Sunday school. 私はこの話を日曜学校で学びました。And I remember being just a little bit shocked. 少し衝撃的だったのを覚えています。Moses just flat out kills an Egyptian. モーセは平然とエジプト人を殺すのか。Exodus doesn't really comment about whether this act was good or bad. 出エジプト記では彼の行動が良かったのか悪かったのかについてはコメントしていません。If you come to the Wednesday Zoom Bible study, though, we'll discuss it. 水曜日のズームで行われる聖書研究でそのことについて話し合いましょ But this is the point. う。しかし重要なことはこのことです。Moses has grown up in luxury. モーセは贅沢に育ってきました。He has been an Egyptian prince his whole life.
彼はずっとエジプトの王子でした。Moses himself did not need rescue. モーセ自身救いは必要ありませんでした。He had everything he could ever want. 彼には欲しいものすべてがありました。Yet he chose to identify with his people, Israel. しかし、彼は自分の民イスラエル人と同じになることを選びました。He chose to take their side against their Egyptian abusers. 彼は同胞を虐待するエジプト人に対抗し、彼らの味方をする選択をしました。And he did this at great cost to himself. 彼は大きな犠牲を払ってこのことをしました。Identifying with the Israelites would cost Moses all of the riches of Egypt. イスラエルの民と同じになることは、モーセがエジプトの富をすべて失うことになります。For this reason, the author of Hebrews celebrates Moses' actions as an example of faith. このため、ヘブル書の著者は、モーセの行動を信仰の一例として褒めたたえています。Hebrews 11:24 through 25 says this: By faith, Moses, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. He chose to be mistreated along with the people of God rather than to enjoy the fleeting pleasures of sin. ヘブル人の手紙11章24節から25節ではこのように言っています。信仰によってモーセは成人したとき、パロの娘の子と呼ばれることを拒み、儚い罪の苦しみを受けるよりは、むしろ神の民と共に苦しむことを選び取りました。I tried to find a way to visualize what Moses did. モーセがやったことをどのようにイメージできるか考えてみました。On this plate, I have written God's people. この皿には神の民と書かれています。You can think of this cup here like Moses. このカップをモーセだと考えてください。The cup and the plate, they're completely separate. このカップとお皿は完全に別のものです。Nothing really holds them together at all. 二つを合わすものは何もありません。But in defending his people, Moses, he kind of burned all of his ties with riches and power. しかし自分の民を守るために、モーセは富と力のすべてを燃やしました。You might think of it like this candle here. このろうそくのようです。In burning his ties with Egypt, Moses identified with the people he would save. モーセはエジプトとの関係を断ち切ることで、自分自身が救うべき民と同じになったのです。He became one with them. 彼は彼らと一つになりました。This is what saviors do. これが救い主がすることです。They identify with those whom they would save at great cost to themselves. 救い主は自分を犠牲にしても救いたいと思う人と同じになるのです。Jesus has done this very thing. イエス様はまさにこのことを実行されました。Indeed, his identification with us
is the very heart of Christmas. イエス様が私たちと同じになってくださったことこそが、クリスマスの最も大切なところです。Paul expresses this truth with these words in 2 Corinthians 8:9. パウルはこの真実を第二コリント人への手紙8章9節でこのように表現しています。For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich. あなた方は私たちの主イエス・キリストの恵みを知っています。すなわち、主は富んでおられたのに、あなた方のために貧しくなられました。それはあなた方がキリストの貧しさによって富むものとなるためです。Jesus was not the prince of Egypt. イエス様はエジプトの王子ではありませんでした。He was the prince of the universe. 彼はこの全世界の王子でした。And he didn't leave the riches of Egypt when he was born in Bethlehem. 彼がベツレヘムで生まれたとき、エジプトの富を手放しませんでした。He left the riches of heaven. 彼は御国の富を手放したのです。Jesus, like Moses, did this to identify with the people whom he would save. モーセのように、イエス様は彼が救う民と同じくなられたのです。He became one of us so that he could save us. イエス様は私たちを救うために人間の一人となられました。Identification is the first act of a savior. 同じくなることは救いの最初の行為です。The second act of a savior is confrontation. 救いの二つ目の行為は向き合うことです。This act becomes apparent in verse 13. このことについては13節に書かれています。The next day, he went out and saw two Hebrews fighting. He asked the one in the wrong, "Why are you hitting a fellow Hebrew?" 次の日、また外に出てみると、なんと二人のヘブル人が争っているではないか。そこで彼は悪い方になぜ自分の仲間を撃つのかと言った。This part of the story introduces one of the great difficulties of rescue. この聖書箇所では救いの難しさの一つが紹介されています。And this difficulty will play a prominent part in the whole story of Exodus. この困難は出エジプト記の話の中で重要な役割を果たすことになります。The Israelites could easily recognize their need for rescue. イスラエル人たちは自分たちに救いが必要なことを容易に認識することができました。They were slaves. 彼らは奴隷でした。They were being oppressed. 彼らは制圧されていました。They were being beaten. 彼らは打ちのめされていました。Their children were being killed. 彼らの子供は殺されました。Certainly, rescue sounded good to them. 確かに彼らは救いを願っていました。But they wanted soft rescue. でも彼らは楽な救いを望んでいました。They wanted rescue that required nothing of them. 何もしなくてよい救いを望んでいました。They wanted rescue that wouldn't touch any part of their lives except for slavery. 彼らは奴隷制以外の生活には一切関わらない救いを求めていました。Look at what I have here. ここに私が持っているものを見てください。I've cut out a paper disc. 紙の円盤を切り抜きました。And I have written the word rescue on it. その上に救いという言葉を書きました。I need someone to help me out. Okay, I'm gonna need your help, Hudson. Feel this paper. Is it flexible? この紙に触ってみてください。折れ曲がりますか？ Go ahead, try, flex it. It's pretty flexible.
Does it feel like normal paper to you? 普通の紙のようですか？ Yeah. Well, this is actually the very same paper that we use to print the kids' memory verses. これは子供たちのために暗唱聖句を印刷している紙と同じ紙です。It's soft, it's not hard at all. 硬くないです。柔らかいです。Rescue does have a certain tenderness to it, a certain kind of softness. 救いにはある種の優しさ、ある種のソフトな感じがあります。Thanks, Hudson. After all, God's compassion caused him to raise up Moses as a savior. 結局、神の愛はモーセを救い主として立て上げる結果となりました。But God's kind of rescue always confronts those being saved. しかし、神の救いは常に救われる者と向き合う必要があるのです。He wants to change us in the process. 彼はその過程の中で私たちを変えることを望んでおられるのです。So Moses confronts these men. だから、モーセはこれらの人たちと向き合います。He says, "What you are doing is wrong." 彼は、あなた方がしていることは間違ってると言います。It must change. 変わらなければならない。God's rescue confronts. 神の救いは問題を突きつけるのです。It cuts away the parts of us that don't please God. それは私たちの中の神様に喜ばれない部分を取り除きます。Now, look at what happens when I put this soft piece of paper into a grinder. 紙の円盤をグラインダーに入れたらどうなるか見てください。This is a piece of wood. これは木です。Under the right conditions, paper can cut right through wood. 適切な条件下では、神は木材を正しく切り裂くことができます。We serve a God of compassionate rescue. 私たちは憐れみ深い救いの神に仕えます。But God will not leave us as we are. しかし、神様は私たちをそのままにはしておきません。To be rescued is to come under the surgeon's knife. 救われるとは、手術用のメスの下に来るようなものです。To be rescued is to have what is unpleasing to God cut from us. 救われるとは、神様に喜ばれない部分を私たちから切り離すことです。The confrontational side of rescue did not belong to Moses alone. 救いの対立的な側面は、モーセだけのものではありませんでした。When Jesus was just 8 days old, his parents took him to the temple to be circumcised.
イエス様が生まれて8日目に、両親は割礼を受けるために彼を神殿に連れて行きました。A prophet named Simeon met the baby Jesus and said this. シメオンという名の預言者は、赤ちゃんであるイエス様に会い、このように言いました。This child is destined to cause the falling and rising of many in Israel, and to be a sign that will be spoken against, so that the thoughts of many hearts will be revealed, and a sword will pierce your own soul too. ご覧なさい。この子はイスラエルの多くの人が倒れ、また立ち上がるために定められ、また反対を受ける印として定められています。Even as a baby, it was clear that Jesus would act like a savior in the pattern of Moses. 赤ちゃんの時からイエス様は、モーセのように救い主らしく行動することが明らかでした。He would confront. イエス様は私たちと向き合われます。He would expose secret thoughts and intentions. イエス様は秘密の考えや意図を明らかにするでしょう。He would rescue, but not without confronting secret shame, not without inviting change. イエス様は秘密の恥に直面し、変わることを勧め救ってくださいます。This brings us to the third and final act of a Savior. 救い主の3つ目の最後の行為に行き着くのです。That is invitation. それは招きです。For this one, have a look at verse 14. そのことについては14節を見てみましょう。 The man said, "Who made you ruler and judge over us? Are you thinking of killing me as you killed the Egyptian?" Then Moses was afraid and thought, "What I did must have become known." するとその男は、誰があなたを私たちの司や裁き司にしたのか、あなたはエジプト人を殺したように私も殺そうというのかと言った。そこでモーセは恐れて、きっとあのことが知れたのだと思った。Not only does a Savior confront, a Savior invites response. 救い主は向き合うだけでなく応答を求めます。The men Moses confronted could have responded by making peace with one another. モーセが向き合った人たちは互いに和解することで応答できたはずです。But they did not. しかし彼らはそうしませんでした。Often, when the confrontation of rescue comes, people question the authority of the Savior. 救いの中で対立が起こると、人々は救い主の権威を疑問に思います。Who made you ruler and judge over us? 誰があなたを私たちの司や裁き司にしたのか。Why should we listen to you, Moses? モーセ、なぜ私たちはあなたの言うことを聞かなければならないのか。The question establishes a pattern that repeats all through Exodus. この問いは出エジプト記の中で繰り返されるパターンを確立しています。Actually, it repeats all through the Old Testament. 実は旧約聖書の中でずっと繰り返されていることなのです。In fact, in Acts, Stephen summarizes the story with these words. 使徒行伝の中でステパノはこれらの言葉でこの話を要約しています。Moses thought that his own people would realize that God was using him to rescue them, but they did not. 彼は自分の手によって神が兄弟たちに救いを与えようとしておられることをみんなが理解してくれるものと思っていましたが、彼らは理解しませんでした。These men did not recognize Moses' authority. これらの人々はモーセの権威を認めませんでした。They did not recognize that rescue was right in front of them. 彼らは救いが目の前にあることを認識していませんでした。Moses was offering them an invitation, but they couldn't see it. モーセは彼らに招きを申し出ましたが、彼らはそれを理解することができませんでした。We might be able to forgive them. 私たちは彼らを許すことができるかもしれません。After all, they were right. 結局彼らが正しかったのだと。
Moses did not have any legal authority over them. モーセは彼らに対して法的な権威を持っていなかった。And we humans, we like to question authority. 私たち人間は権威について疑問を持つのが好きです。When I was 17 years old, a cop gave me a driving ticket. 私が17歳だった時、警察が交通違反の切符を切りました。By the way, in Alaska, we start driving at the age of 14. ちなみにアラスカでは14歳で運転することができます。It was a serious violation. Reckless driving. 無謀運転という重大な違反でした。However, the cop did not witness the incident. しかし、その警官はその現場を目撃していませんでした。So I challenged his decision in court. そこで私は裁判で彼の判断に異議を唱えました。And I won. 私は勝訴しました。I felt great. 嬉しかったです。But, just between you and me, I deserve the ticket. でもここだけの話、切符を切られて当然なのです。We humans tend to reject authority whenever we can. 私たち人間はできるだけ権威を拒む傾向があります。But as we've seen, a savior means confrontation. 私たちが見てきたように、救い主は私たちに向き合ってくださいます。A savior invites us to accept or reject authority. 救い主は私たちが彼の権威を受け入れても拒んでも私たちを招いてくださいます。A savior invites us to decide. 救い主は私たちに決断を求めます。Will we worship God? 私たちは神を礼拝しますか？ Or will we say, Who made you ruler and judge over us? それとも誰があなたを私たちの司や裁き司にしたのかと言いますか？ The Christmas story reminds us of this truth in an ironic way. クリスマスの話はこの真実を皮肉な形で私たちに思い起こさせます。Look at how the foreign, non-Jewish magi respond when confronted with a new king. 新しい王を前にしてユダヤ人ではない東方の博士たちがどのように応答したのかを見てみましょう。Where is the one who has been born king of the Jews? We saw his star when it rose and have come to worship him. ユダヤ人の王としてお生まれになった方はどこにおいでになりますか？私たちは東の方でその方の星を見たので拝みに参りました。The Gentile magi respond with worship. 異邦人である東方の博士たちはイエス様を不死拝みました。Herod, the Jewish king, does not. ユダヤ人の王ヘロデはそうしませんでした。He rejects Jesus' authority. 彼はイエス様の権威を否定しました。He tries to kill the baby Jesus. 彼は赤ん坊のイエスを殺そうとしました。All through Jesus' life, he will invite his hearers to decide. イエス様は生涯を通して彼のことを聞く人たちに決断を促します。And many would decide as Herod had. そして多くの人たちはヘロドのような決断をします。They would reject his authority. その人たちはイエス様の権威を拒否するのです。Jesus is a savior in the pattern of Moses. イエス様はモーセのような救い主です。He identifies with us. イエス様は私たちと同じになられます。He confronts us. イエス様は私たちに向き合います。And he invites us. そしてイエス様は私たちを招かれます。How will you respond? あなた方はそれに対してどのように応答しますか？ Will you reject his authority? 彼の権威を拒否しますか？ Will you ask, Who made you ruler and judge over me? あなたは誰があなたを私たちの司や裁き司にしたのかと尋ねますか？ Or will you be like the magi? それともあなたは東方の博士たちのようになりますか？ Will you bow in worship? あなたはイエス様を不死拝みますか？
Will you offer yourself as a gift to the King born in Bethlehem all those years ago? 昔、ベツレヘムで生まれた王様にあなた自身をプレゼントしませんか？ Let's pray. お祈りいたします。愛する天のお父様、クリスマスを感謝いたします。Heavenly Father, whom we love, thank you for Christmas. 主よ、今週、クリスマスの本当の意味がわかるようになりますように。Lord, may this year we really come to understand the true meaning of Christmas. 救い主があります。There is a Savior. 今週、このメッセージは他の人に伝うことができますように。This week, may we be able to share this message with others. 救い主がある。There is a Savior. イエスの皆によって祈ります。Amen. In Jesus' name we pray. Amen.